Tuh kan. Ayo, gitu dong, gitu dong. Ubah nada bedik-bedik gitu. Suksma. Luar biasa, ngetaun maan ngayah diki, bin taun pasti bin mai. Yén ada nak ngalih. Suksma niki ring semeton titiang sareng sami to. Pidan karya agung misi calonarang. Jani ten si bojog gén. Parkir dajané ngenceh bojog duur né. Tapi luar biasa nak gumi diki. Ulian bojog nekang pipis, oh, lénan suara tuh. Cek, cek. Tes. Terus sing dadi orang bojog berarti. Ulian bojog. Pas dikeras-keras, nyen pesu nyanan tuh. Nah, kalau niki luar biasa, suksma. Asal maan ngayah mriki nak uger-ugeré pingit. Nah, kalau ada iraga di Bali sing dadi campah, sing dadi ngawag, sing dadi ajuwéra. Yo niki contohné. Sananing daging bawi ten dados ngranjing ke pura, uger-uger tuh. Iraga generasi muda harus nawang tuh. Adi bisa. Nak kéngkén lah dé. Pang kéngkén kuni, terus dadi ngawag. Pah. Nu gén percaya sing dadi kéto, jumah tiangé tuh. Galungan harus nampa céléng ajak kebo. Harus yén ngelah pipis. Yén sing ngelah pipis sing dadi. Jin céléng ajak jin kebo gén mal jani. Nak kéto uger-ugeré jumah, yén Galungan koné pang nyidang nampa céléng ajak kebo, nampa céléng, céléng anggon ka tebén, kebo koné munggah di kemulan, pang makelo koné leluhuré wareg, kéto kuni. Yén nyidang bin bé badak tampah. Pang tiban leluhuré wareg. Nak mula ada bisama to, kéngkén ngudiang kéto pang iraga melestarikan kebo. Nah, di Bali niki kan agama niki, agama Hindu niki agama lestari. Agama pelestari ngudiang anggon semat, ngudiang anggon busung ngaé canang. Pang tetep iraga mamula nyuh, karena nyuh uling di akah kanti di muncuk maguna. Yén ada nak gelem kena cetik, kena keracunan, bungkak nyuh gading anggon. Ngudoloh. Yén ada nak ngelah penyakit ambéan sing pegat-pegat, bolné melontot, tot. Apa anggon? Lengis nyuhé anggon, jangin ané madan, apa adané? Ot busung. Ditundun busungé srét, aut ot di uli-uli duur kebeten srét, tatakin ben lima, campur ben bawang, bawang suku tunggal, jangin, wih, balian tadi timpal kadang. Karena tiang maan nyoba pidan kéto, orangnya tampel di saung jit, plak, 3 hari seger. Misalnya kalau dia kéto, set, tampel di saung jit, set, 3 hari mati. Ternyata ngis gas anggon. Sing ngis nyuh to. Nah, iraga di Bali, bah ajaibné pidan patut iraga di Bali. Ada binatang buron bojog. Betul anggon kober. Sing ada céléng anggon kober, bojog anggon kober. Kita menghargai binatang. Cicing anggon bedogol, karena iraga di Bali ini kan mangkin sudah mulai dikotak-kotakan. Contoh, ada penyakit mangkin flu burung. Flu apa adané ané siap-siap mentung-tungang to. Flu unggas. Jani ada penyakit rabies. Cicing Bali koné jani dieliminasi. Coba aja pikir cicing Bali jumah tiangé di rumah itu ada Pak De Tongos ada nih. Ngubuh cicing papat, cicing luar to. Mamané ati kan. Ajak bé céléng. Si bé siap. Iya gerang ama. Akéné ya Pak De. Cicingé bang gerangé Pak De. Ajak bé pindangé Pak De jeng-ajeng ati. Wah, as buluné nyen. Oh beneh Pak De lengar pindang ama to. Iya nar bé pindangé as boné to. Nah, iraga kadang-kadang nak iraga di Bali ini berdua beburon nika, kenapa nak Bali nika percaya dengan cicing? Karena cicing adalah binatang yang paling dekat dengan manusia. Seluung-luung ngubuh méng sing dadi ngajak-ajak pules. Ngelah kedis, seboh-bohné ngubuh kedis sing dadi majak pules. Ngelah lipi, demen ngubuh lipi sing bani ngajak pules, tapi yang ngajak cicing bani ngajak pules. Maka cicing nika nak isyarat ya. Yén pidan-pidanan diinget munyin pekak yang. Yén ada cicing nika, cicing Bali nika dua ngongkongné berbeda. Yén ada timpal teka cara ngongkongné lain. Timpal to. Yén bosné lén, cepok gén. Bos. Yén cicing ngirim cetik bebai Desti pepasangan, cicingé ngetarang sandikala ngongkong. Nak ngirim cetik to. Lu jangan musik serem lu. Nyengenyahan cang dini. Yén ada sapetangné jam tengah 12 kanti jam tengah 3 nak muruk ngeliak cicing ngetarang. Nak muruk ngeliak betul. Yén ada nak ambulan ngaba mayat, lén munyin cicingé. Ambulan beliwat gitu, nak munyin cicing to. Maka di Bali binatang lah isyarat, cecak yang lati. Jadi kan liu nak ngota, asal munyi cecak. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati, dengawah, dingang munyin cecak dija. Yén kelod kauh raos bogbog, yén kaja kangin raos patut. Banyak patut raosé kisidang, cecek kelod kauh, apa kaja kangin wadin kresek. Cicing, cecek. Siap gitu maksud. Galang kangin. Asal bo pendung. Bo jam 6. Asal bo siap ulung gitu. Munyin buron to. Munyin toké masih gitu. Makanya pidan mulai dicecek ajak toké itu pasti mirip-mirip. Yén cecek cocok artinya. Asal ada sing cocok, mekelecet cepok kan cecek. Sing cocok gitu. Asal ada begini, sing cocok. Makanya zaman pidan nak memita sing nganggon HP pidan, busung jemaah sahabat timpalnya sep kita malah berjanjian. Gitu. Cecek begini. Sing cocok artinya. Ngalih kamar jak dua, toké bengetaran. Sudah muka baju, toké nengok ini dibeli dua, memunyi, bede-bede. Bede-bede. Bangpo. Bangpo. Binpo. Oké to. Suud megaé di kamaré pesu. Pasti dongkang di muka kamaré kéné nengok. Metakon ya. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Tak dong. Gugu kan uluk-uluk nih. Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Mulai piraga ketara to jeg langsung be kambingé munyi ngetarang. Pek. Pek. Kambingé be ngetarang karena isyarat gitu. Makanya zaman pidan isyarat itu akan selalu muncul dalam setiap kehidupan. Zaman jani kan liu iraga kadang-kadang ngilangang isyarat, tapi mawinan kedis makandangan, lipi majumahan. Cicing jani besoleh, pidan cicing melebang nyaga né ngelah umah, jani cicingé di kamar, ané ngelah umah di sisi. Cicingé jaga jani, pidan cicingé nyaga. Makanya kéweh lan bareng-bareng, bagaimana siklus adat bisa berjalan, sekadi diki, pang jaga bareng-bareng apa ané gelahang, to lan jaga cara diki iraga ngelah calon DPR, iraga ngelah lan dukung sareng-sareng dumadak dumadik sida lanus, sida nulus dados anggota DPR. Api kal gaé maning jeg gampang. Jadi semeton dini ané paek tiang joh kén manduman. Ngigel kayangné di Taman Sari. Oké. 3 bulan ngamprah. Sing bani tiang sing main, bakat terima malu DP né to. Sing. Boleh nang pidan nang ngigel beli itu gitu. Bin 3 bulan. Wis, josan, ah, sing man kayang to. Sing masalah to, nu cang idup kayang to, to ané pikir lo. Ini bakat tampi honoran lagi raga mengkremasi malunan to. Makanya di Dewana saya semeton sareng sami pang slamet rahajeng rahayu, sampunang dumun gelem-gelem, tapi mari tanggal 14 Februari datang ke TPS, coblos nomor 9, Putu Dendi Astra Wijaya. Jeg lemik bungutin punya tuang gitu. Kayang niki tanggal 14 pemilihan, pendo mah nyoblos. Semengan nyoblos calon, petengné nyoblos kurenan. Dobel mah nyoblos kayang to. Nih timpal tiangé. Tompel jelakone, pel. Ada, Bang. Sekegong, push, nyidang sambil merokok menggambar. Apa ada? Konek, konek. Oh, gelem, gelem, gelem. Gelem sakit aja nih. Nah, gamelan ngiring ke suara ngamedalang, suara gamelan. Terus. Jelék énggén sing taén kena nasi. Énggén dong. Né ké jauh deh. Hé, hé, deh. Frustasi gamel. Béh bangun misi, mulai sing kompak. Né ké nggak kena ké sing kompak. Kanan sing keyboard sing. Cén. Oh, sekenam kan. Oh, gitu bener. Bener. Hébat tuh bin ngigel mai nggak? Oh, hébat. Benar ya bin odal bin pemain ya. Kéng kayaknya di Buranyar danginé Calonarang kena gaé. Begitu. Raga ya? Hah? Raga. Sing ketahuin gén. Bener mah ya. Bin Pak DPR ngelah kayaknya. Pokoknya dang ini dajani di alasnya bin festival. Sangeh. Oh, Gus Haji sampai gitu. Bin pindah festival tuh bulan Juli mulai siap-siap. Raga ya. Tuh besing tawang ya. Cik lah orang cik acara besik sing ada raga liu. Nasi ijo nah ini ring sesuunan kayangan désa. Ijo. Hah? Taman Sari. Pura désa bungut cik. Napa cai ngetorah? Jak demen cang ngigel seken mai. Jelas demen mabayah tuh. Sing jedong ngak semangat ini luar biasa. Pang kuda raga bung ngigel mai ini gandeng kan karya ngigel mai cang cang inget tuh. Ini jadi penonton, wih, majejer. Nih, bocang demen. Inilah gedé, aduh, duh. Luwung ibu jak kalih. Tuh mera dan keluarga besar. Jak liu. Sing jak liu. Yén. Sing ada berat. Sugra tiangé menawi wénten Surya, Gusti Suryané riki nyampura. Cah cauh tiang matur niki nak. Liu Surya ini, Surya 16 ada gitu. Anggo griya liu ini dah awak banci matur, pelajen masih di lemau. Masasana dari lemau. Nyén. Abaya dana punika dana ngawe girang ati. Apa adéné? Rajin ngomong pang nak demen. Da ngawe takon runtag, da ngawe kéweh ngeretin. Da nggih anak runtag, pembuin di kéweh. Da ngawe anak pocol, da ngawe nan sakit ati. Nyén. Nyén yo. Kalau pelajen menji lemau di jauh di jiban ngigel di Sangeh. Nyén sing nawang gumi Sangeh. Nyén. Dini bojog, kidang odal, masih kidang bojog odal, ah. Oh, nuju maju, nyo bojog odal itu. Ya, suci. Oh, tuh bibi tukang badan pecah. Eh, nggak ada apa main tandane bojog cuma close aja nih gitu. Bojog mulai. Udah mau misuh tadi ya. Misuh. Rajin bo tadi sini gitu di pura. Mbok ngatur nanu, rajin bo munyi halus. Dan cara ibu-ibu dini meh Déwa Ratu. Halus. Hah? Jumah cang ada kéné ben puané bangkau langsung. Jumah cang ada kéto ané ngetarang payu mati. Kalau pelajin nak bodi lemau. Kéné nama Yasa Kerti bakti dan linggih Ida Betara di Taman Sari. Luar biasa. Luar biasa. Krama lanang-lanang ditu melinggih. Ini nyerejeng. Jak duog-duog je nak melinggih dini. Cang orang melinggih tu pengelili, cang. Basang gedé-gedé orang ngoyong gitu. Oh, metepes. Ané lanang-lanang saruang duur di padang sambil ngenceh tinggal ngeber kéné kan sambil balik ngenceh. Sing je kéto, kan dia Jumah cang nak biasa kita negak ya kéné seret balik bodas kita seluk kéné langsung ngenceh kéné. Langsung suut langsung. Hao, nyak kéto ada jalan receh kéto ibu-ibu bedéné kéto. Adi belus cita. Cang jujur cang dini, sing ulian ngayah dini, nén DPR ngorin cang singkat ini. Maro macet, maro. Liuk acara. Aduh, gumi jani yén orang pidan zaman Covid sing ada pariwisata, ibuk ati. Peh montor sing ada liwat. Montor sing ada liwat, tapi demen ati milah-milah énggal. Jani bo, jani Tapi ada jelék di zaman Covid. Éngkén. Ngalih tunangan bingung. Tadi gitu? Sing tepuk bungutné. Onyo metekap masker, misan cangé nak cungih bakat. Tadi bisa gitu nih. Siapa namanya? Ayu gitu ya. Mara buka hoyu. Mana metekap bungut itu, tapi hemat ngajak kurnan. Hemat dengan? Nyangin pensil alis kan lipstik sing perlu. Tadi kéto? Masih sing ngenah bungut né. Apa gara-gara nganggo masker, dajan umah aja dadong-dadong pingsan. Ada bisa. Umur 80 borin ca dong. Yén dot kedék dengan nganggo masker. Juga nganggo masker tumpuk dua kena ya bangsa kena Covid. Begitu. Jadi cang memondres balik di YouTube pincar ya kedék. Kedék. Wah, ha, ha, blung pingsan. Jadi pingsan. Men bongkah ya ké ada dong. Jadi masker tebel, sing besu-besu bongkah-bongkah ya jelék. Wah, iya oké ngadep, blung. Tadi cerita papan jangan. Papan sih ngelah. Kan mati kan Covid. Bu, tadi ngengkel mati ini dong. Sing nak iya ajak cang ke rumah sakit sesak. Oh, berarti cupit rumah sakit eh? Dicupit. Mas sesak ya dong. Bapak jangan sesak ini. Asma gitu naik. Oh, bang, di rumah sakit ini cupit sesak. Ajak cang ke rumah sakit, mencelep di ruangan yang gedé itu, jos ada di gedé. Di ruangan gedé. Yang di muka tuh. IGD, instalasi gawat darurat. Tuh bocah mencelep kemari, dokter Putu, dokter Agus ini, dokter gedé di jelas aku nih. Boleh gedé kan? Kan gitu dokter. Dulu sana, Pak. Di sana nggak boleh, di sana silang-silang nggak boleh. Oh. Begitu ya, ya, enggak. Sini, sini swab dulu gitu. Oh, bener mati nana anjing. Mati. Sahab, sahab dong. Swab. Swab celak cunguh tuh. Ini lantang ini doang lengkap tuh, lisong cunguh, hati song jit kedas. Begitu. Oke, ini nah, bagaimana hasilnya? Nggak bisa sekarang, Pak. Sedang ruwet. Oh, kado. Lagi 3 hari baru. Lo 3 hari bidan. Oke, nah, cang mulih mah gitu, mulih. Ada mau jalan 1 kilo mobilnya jok langsung nengil nah. Oh, bedéh ya. Jangan ya, bedéh ada masalah apa nah di nelik gitu. Itu sing mangkian sih. Ih, mati. Ora anak keluarga aneh. Telepon adine Ketut. Minggir. Tut, Tut, bapaknya apa jalan? Tuh bang jalan menek motor orin gitu ya. Adi ah keluarga ci lengeh nah. Sing bapaknya apa mati dor gitu. Oh gitu. Nah, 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 nah. Pang. Oh, sing ngeling ya. Apa yang ngeling masih sing hidup kan. Begitu Pak Den ya, Pak De, bersihin aja balé dangin ini Pak De. Bapaknya apa jalan gitu. Nah, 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 aduh, bersih balé dangin. Teko cang, Pak De, mai bareng baru nyemak. Cang mau bersih deh. Waduh, ajak layone ke balé ya Pak Man. Oh. Begitu seluk kolong nih ya Pak De, cang mudik Pak Kade. Oh, berarti kan hidup kan nang si sakti. Sing kolong balé dangin nih. Dia nak apa ngomong apa? Sing begitu langsung dah cang ngaben gitu. Ngaben jumah kan nak matanem ya. Sing ada ngaben matanem, iya dia lek ukur ngaben matanem. Di sini ada. Ngaben itu membakar. Dasarnya ngaben, ngaben tadi ini ngabuan, ngabuan ini untuk menjadikan abu. Dasar untuk menjadi abu adalah api. Angkali ngaben itu bahasa Indonesia membakar mayat. Tadi kan yang perlu ke semua. Tadi gitu. Di pohon gitu nyel. Dia aja membakar mayat di pohon lebih lengah sini. Numpang hanya membakar. Eh, ngaben itu membakar mayat, pelajaran boy. Bener ya nak kelih bakar mayat, ya nak cenik dah ngaben sih teflon anggo lebeng lo. Min janji ngaben dah, Bang. Ngaben itu adalah prosesi mengembalikan unsur Panca Maha Bhuta secara adat Bali dari buana alit ke buana agung. Lo nak ngaben. Min janji ngaben engken dong, menanam. Lu nganggo api. Oh, lu nganggo api apa? Lu ada api di gumi. Apa adane? Amadan genitri. Iya, genitri itu nih, Yan. Rudraksa adane itu. Yang genitri itu tiga api, ada api pertiwi, ada api sabuana, ada api surya. Yang pertiwi? Api pertiwi dengan menanam saja panas bumi bisa membuat mayat itu menjadi satu. Oh, memuai ya. Ada jero di Beten Batu Karu sing ada bin apa tanam kan peragat ngaben gitu. Ada naon wani medan Kuso Pranawa. Kuso Pranawa. Pangada ke Banambang kan. Amengan kan. Mana yang kedua? Ngaben dengan api sabuana nganggon kompor, nganggon sang, nganggon oven. Oh. Udah ya. Ada ketiga? Ada dengan api surya. Tiga tuh. Contoh di ane mada di Trunyan selelegang layone langsung kena sinar matahari dengan panas langsung memuai menjadi satu, tinggal hanya tulang-tulang saja. Oh, nana aja nanam. Nanam. Berarti nganus kau tahu? Nganus, nganus begitu. Justru tanem hujan balas sih. Oh. Bin kuani dengoin cang ada sing mentik kita kena. Apa mentik? Nanangnya kan musim hujan tanem gitu. Kadén sing endik-endik nana aja, Yan. Jin pacah tanem cang pas musim hujan engal mentik. Lihat ada jelema udah benar nih, endot dan nang mentik kan hidup benar tanem nih. Begitu nanang aja tanem mumpung. Udah nanang aja tanem jelema. Banyak mentik bin. Begitu bin kuani kan teko petugas sih. Oh, alih sih. Alih cang jak petugas kene petugas. Eh, rumahnya Pak Cateng di nika, di kebaleran di warung nika. Oh, cang di muka. Swastiastu, Pak. Eh, kurang dekat. Oh, jaga jarak. Nah, jaga jarak nggih, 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 nggih. Bapak wénten, ngene, ngene, gitu aja. Hah? Gak digelebeke, cang digelebeke, petugasnya beli dangin, gak cang kene terus. Bapak wénten, wénten di sanggah, gitu aja. Oh, seorang aja nana aja pemeti? Sing nek metakon wénten kan di sanggah, meribi melinggih kan semungkin gitu. Meribi ngelinggiang tuh. Apa ada gitu? Begitu. Kari suwe bapak di sanggah, suwe mirip gitu. Sing tawang kan nu mirip kalau nak sing karuan nu mitis bidan. Aduh. Ada. Mana kéto? Mau ke sanggah petugasé, dija bapaké nika, nika di Kemulan, kéto. Oké, oké. Ngejar petugasé. Nah, wénten napi, Pak? Tiang makta surat, bapaké positif. Positif? Langsung cang makecot kebon nyemak kresek. Udah nyemak kresek. Tutup Kemulané. Tadi kéto? Isolasi, nyenem lali, Betara Hyang Guru cangé ke Taksu, di Taksu Covid milu to. Nah, biasa, ugan idup bapak cangé jalan-jalan, milu nyen bin ke Kemulan, bin ke Taksu, bin ke Pedungan Karang. Onyong Betara cangé Covid nyenem. Bo tawang kéto, gan ibi to barong ci di pura to barong ci masker, ah. Iya, cak bubarang cang seka Calonarang cuma. Adi kéto, adi? Kan bo désa maan bantuan oleh Pak Giri Prasta untuk bisa membuat sanggar. Betul kéto? Untuk maan sanggar, meli barong jarang do. Hah? Ayo gedong simpen, beli Dendi, bo memfasilitasi. Main kan, ah? Kan 1,2 miliar begitu tuh. Itu miseng ke pura mara buka. Begini gedong, jok saling delik orang do jak barong. Apa masalah wajah dua ni, kata. Tadi saling delik. Adi, aduh, lemu stres kéné. Rangda jak barong, nem belum delik, bojog. Sing bojog, rangda kan, kéné nelik jak dua mesti saling selep. Apa masalah wani jak dua ni? Saling delik. Akur nak akur kakek. Di gedong saling delik mesti ngejengin. Nih, lemah lengah. Ci beng orang masalah, cang nak bingung ke ci. Ada orang ci macet jalan ini, Mas. Cang macet, mara cang berpikir, nah, apa ini ada menabrak, apa ulian tamu. Ya iseng jadi ngal, ternyata ada nang tabrak kan. Iya. Dini lon di belah kiuh to. Oh, belah kiuh. Orang cang, Pak, Bang, tiang liwat, Pak, niki tiang ke ngigel, mangkin ke Sangeh, dan idang, Gus, niki kecelakaan, 2 jam saya ngakuin, Gus. Wah, tulung aja, Pak, ini saya kata buung tiang ngigel, Pak. Sing idang, bengkong aja, Gus, oleh nak itu, yo. Daripada tontos, cang, buung cang ngigel, kelas cang ide. Pak, minggir, tiang keluarga nih, gitu. Tiang keluarga. Langsung buka jalanan. Mencelep. Mencelep. Onyo, terima kasih. Apa terima kasih, Ci, konyang bincar kedék. Di kedék. Ada tabrak cicing. Ada tabrak. Cicing. Cing aku. Keluarga. Tadi ci keluarga cicing. Men, ci ngerti munyin cai? Ngerti. Berarti ci icing masih. Mas, sebenarnya dini kedék masih ngerti berarti tuh. Makanya kéto lén cang belai-belai uling jumah cang inguh nengap. Nguingan. Seken nih, sugra nya ibu-ibu sareng sami nggih anggo griya menawi iki wénten gusin di tiang. Tiang ordang jelék, tiang pedidi niki. Aduh, mayegan jumah. Jumah mémé. Ah, refreshing ajak ke bioskop membalih Celekontong Mas the Movie, film Nyi Rimbit. Ah, dengan iya itu kan. Jangan ada berangkat aja nonton, naik. Tuh, kurenan cang mémé cang pepidan borin cang. Nggih. Ya, kurenan cang kan zaman Covid kan sing lah gaé. Begitu. Tiap hari bengatur canang. Meli canang. Meli. Wah, cecang naik. Pidan, pidan taén kita meli canang, kurenan cang kan di gelem, pidan betaran cangé gelem masih. Adi kéto, adi? Men dan kurenan cangé canang kresek barak, meli canang jelepang ke kulkasé. Adi kéto? Kudu semengan jemak canangé langsung aturang bangkes-bangkes betaran cangé. Sing angetin malu canangé pang sing pilek. Kemudian canang anget di jelema lengeh. Né makurenan cang pidan ke Covid kan sing lah gaé tiap hari ngatur canang takon cang. Kemudian tiap hari ngatur canang. Bapak né sing ngerti pang raga nunas icau, paénggal suud Covid piluung tujuané. Luung. Bang, jadi tiap hari itu dadi adané né nitya karma puja. Setiap hari. Mayadnya tiap hari dadi. Tapi yang zaman pidan panglingsir sana lén. Inggih. Ngatur canang nak kanggo di rain-rain nih, ah. Oh, jumah ci di rain nih? Di rain nih. Oh, jumah cangé di pelinggih ngaturan canang. Yén di rain ngaturan canang bisa sing. Maksudnya rerainan. Ngomong nak sekenang. Benar di rerain ngatur canang. Pang, kenapa pidan zaman pidan ada di rain ngatur canang? Pang maan ngomolas lemeng kan. Don pang maan makepitang, bunga pang maan makepitang, bensik panak cucun pang alung inget tang. Pang nawang. Mé, nang ngudiang atur canang né. Yé, kajang kelion, jani ci ngudiang nu melalung kéné di jeneng ci nu resep pada sebanci muspa malu. Kajang kelion jani kéto nang orin pidan lingsiré. Anggal eda dané né metika karma puja. Mayadnya to sewaktu-waktu kan. Oh, sewaktu-waktu. Né jani ba Covid ba suud. Suud. Kurenan cang ba magaé. Ah. Sing ba maan ngatur canang, borin cang suud yang ngatur canang tiap hari. Kangwang di rain-rain kan. Papa né nyetawang bisa gelak ati gengsi mama nawang. Wéh. Pidan ke Covid mama ngatur canang tiap hari. Jani ba suud Covid. Masa ada ke suud? Lak ati gengsi, gengsi tahu gitu ya. Gengsi. Ulian ngatur canang gengsi ternyata. Wih. Makanya kéné men kéné jalan jadi mémé urin, mémé coba urin to. Mé, né ngatur canang nah, Mé, nah, kéto masaut mémé cang. Nah, lé. Sing kéto. Nggih. Yang orang nah kalau nengké. Maksudnya? Nah, cang ada orang. Kéto cang jani perang dunia ketiga. Mah. Apa ya jani né mertau metemang wisio né jani. Pecep melai kurenan cang ke kamar gablek ngopi tuh kok. Wah, gablek keras aja. Mah kéto kurenan cang. Au. Cang hampir 14 tahun cang nganten jak kurenan, taén sing kurenan cang ngablagang pintu. Berarti polos kurenan ci to. Sing, biasa pedih. Mun tadi sing ngablagang pintu? Umah sih misi pintu. Korden ya. Ini nang belakang korden. Ya perlu aja cang ningeh munyin sih dah. Sing satu, sing nawang to. To begablek lo blek to mémé aja saup canané wadah naré itu langsung ke sanggah. Wih, majalan yang ngaling-ngal lalu kéné jalan. Oh, mémé ci to. Ini kadén ci. Ya, kadén cang nyirimit ci. Mémé aja umur 75, begelah sakit asam urat. Mémé ci. Jadi yo kena saram surat ya? Apa? Kena saram surat. Asam urat. Itu bahasa asam urat ya. Gauk cek bukan asam urat. Penyakit six seven ada. Six seven apa? Sakit tujuh. Asam urat, atur canang, yén jaman pidan jani nak melén ngatur canang ah. Dija-dija nak ngatur canang patuh. Sing, yén pidan ngatur canang nak ngeso, yén jani ngatur canang nganggo mantra. Maksudnya? Yén jani sing ada pelih, tapi nak molén. Yén jani lén, Om Tamo Lapang, Upakara Guru Paduka ya Nama Swaha. Gitu jani. Yén pidan. Yén jaman pidan lén nganggo so. Adi meso, gitu. Karena kenapa? Karena aksara suba mamargi. Dija. Yé, dija ci ngéngé ci ngatur apa atur? Ngaturan canang. Janji canang melu. Janji apa? Dupa. Dupa, dupa itu masimbol di madan Brahma. Oh, gitu. Betara Brahma aksarané ang. Oh, yén di manusa ngelah masih aksara. Dija ang nih. Ang dija. Dija. Di kolongané. Adi ini dia. Misalnya kolongané betul ini panas ang, Bu. Oh, ini ang nih. Yén ini ang, yén betén ah. Oh, ini ah. Asal bepanas pangkiangé suud pesu yé. Ah, gitu, Bu. Men yén ang jak ah né matemu? Dini di basangé. Oh, dini ngerodok. Ini yéh memanes nih. Apa nih? Ini nongos memasak nih. Apa ada nih? Kuk yén bahasa Indonesia nih. Inggris nih. Kuk. Oh, mendingan. Ini segabungan angkuk ah. Gitu dong. Dija ci aksara bungut ci kau. Makanya gitu ang. To dupa to ang. So ci ngadon dupa apa janji? Ketisin ban penglukat. Ketis ci ban penglukat, penglukat to simbol di mana yéh. Yéh to aksarané apa? Ong. Ong. Betarané nyén Wisnu. Wisnu. Bela ada gedé kan? Ayam. Ayam ci, ayam ci né bangin. Apa beda ngayab jak natap, Bro? Ya natap ke tengah, ngayab ke sisi. Angkala ada cenebon nang apa cucu gitu. Né mémé nang apa né dadong né kena né pang natap kemoh. Sing gitu. Oh, ibi. Oh, mai. Oh. Oh, ibi liu nak natap berarti jumah. Tadi gitu. Kebus tuh. Ilih-ilih dah né ya. Kalau natap tuh. Makanya gitu. Tuh, ayam, ayam. Jadi angin. Angin. Angin aksarané méng, betarané Iswara. Oh, batuk aja Pak Dé aja numai. Engkén. Ayo, sing mau banten. Adi gitu. Terus merokok kan? Di merokok Pak Dé, meyadnya gitu ya. Adi meyadnya? Apa mau ngenyit rokok nih? Api. Betara Brahma ngadeg. Bener gitu? Lepang ke bibih, apa sih bibih? Tuas. Betara Wisnu gitu. Bener gitu? Sedot. Apa pesu? Anus. Warnane putih. Hyang Iswara ngadeg, makanya Brahma, Wisnu, Iswara, dua kali tengah katih. Jago. Rokok nih. Kita udah jelas nih. Kemudian coba Betara nyuci, gauk cek muti ya. Ngatur gitu, makanya itu aksaran mau margi, angkala raga tinggal nunas kan. Angkala zaman pidan mémé aja mau sahur, iki kari mau sahur nih. Ari, yén mémé aja mau sahur nih, lén munyiné. Ini, Bu. Tuh, Paduka Betara tiang atur jana tanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka. Coba cara di Betara anci, coba. Coba. Tuh, Paduka Betara tiang atur jana tanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara kéngkén to. Aminggu ke mémé ci kemerajan cangé stroke Betara cangé. Gigis orang tuh nah. Mana mémé aja gitu, kalau cang kan ngoton ke kesiap-kesiap. Tuh, Paduka kesiap-kesiap. Ya pas ngatur canang kene cek kurang cek mesuling kamar. Cang di kurang ci. Au. Misi umah ci pintu. Pintu misi ci beresing. Tuh, Paduka Betara. Kunci pintu eh. Nyenye aja buka gen. Ngebuka sing keles pintu eh. Ampakang gitu naik. Buka ci pintu sing keles pintu. Ci jangan. Terus. Pedet bungut ci kecuh kita dong jangan. Jeda dong ci. Mana mau banten naik? Nih lu. Nih ibu udah gedé, nih lah bu. Nang ayah apa nih sing ayah abang? Dong gedé nang ayah pun sama kayak muka pintu nih. Ayah apa mémé dia nih? Berarti jam tawang dia bu gedé bu kéné semantran bu tau. Tuh, Paduka Betara tiang atur jana tanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Ledang Pakulun Paduka Betara ngicén ke saya. Tuh, Paduka Betara. Ya pas di samping mémé aja kurang jam. Mau kipong mémé aja seret. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh. Sing nu kéto saoné. Nggih. Mau berubah. Nggih. Polon boy. Jangké nuangi urip nyi atur rencana. Cak aluh ji idup nyi makuran mai. Kurik nyi alis nyi ban pensil, dempol nyi bungut nyi ban lipstik, cang lén bedua lén gelem, cau urip nyi ngatur, énggal cekel bangkau. Langsung medal idup ring guru, membuka lawang, nyengking idup. Mabaos. Langsung mabaos. Engkén baos itu? Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tukun karangé medal macebur uling pelinggih langsung kéné slet. Wah, engkén itu? Aduh, Kalki né ah. Kalau di lagu dah harus. Ini Betara cén né rauh. Ini Betara nyén rauh né. Apa urusan kita? Bih, gaya sini kéto, kayaknya sini cara kucit nyangket gitu. Eh, dadi sing ngaba céléng ke tengah. Sisi. Nyén céléng? Si. Men ci timpal apa ci? Aduh, cang ba stres kena mémén cang bin nekat namanya. Yo nem ci mémén ci tuh. Ih, cang lah mémén kena cang nem ya sing kan. Nah, ci cang. Udah ci repot. Nah, dos. Cang lah mémén. Nah. Udah ci repot. Nah. Udah sing cang mémén, mémén ci udah. Nah. Udah mémén aja udah ci. Sing cerewet cara ci gitu eh. Ci udah ci mémén. Dong macam-macam dong lawan Tompel. Enggak. Ini kecuin bungut. Ah, udah bungut ci kecu kena dong, cai. Oh, apa sesap cang ada nenek? Ini sesap ci. Aja. Ini sesap ci. Dadong ci. Udah dadong ci sesap ci. Bungut cang kecu ni, yo sesap cang rasa. Engkén. Engkén ci dadong ci hidup. Sesap cang bungut ni. Keras gitu pergaulan ci nyesep bungut dadong. Wis sombong ci. Iya, iya, omong dia. Wis sombong ci. Engkén. Bener sih, wé, raja jeneng iki cara dipakai. Aja, bos satu lagi peragat masalah ya. Né ngomongang tentang canang, ngomongang Nah, ngatur canang. Engkén. Iraga tuh di Bali, gama Bali nang ngelah né madan tatanan. Bener. Kadang iraga tuh ning sing nawang, patut cara raga ngatur nang madan jun tanek. Dija aksaran pelinggih? Dija? Nah, liu orang di pulap-pulap aksara pelinggih. Sing. Nah, apa coba di ulap-ulap si Ongkara, nani, nani. Telén aksara yang aksara né. Aksara né pidan tuh kepingit tuh dija genah né. Dija? Angkala naurin ning, ning, kerain nyani jin, jin, jun tanek kan ning. Jun tanek tuh aksara. Dija? Angkala ada né madan péré, ada né madan coblong, ada né madan caratan. Wis. Tuh ada madan simbol Candra Windu Nada. Péré. Péré Candra. Coblong Windu, caratan nada, angkala ditu aksaran pelinggih, angkala setiap pelinggih misi ané madan jun tanek, da awak-awakan lo. Di kapal sing ada misi pelinggih jun tanek. Sing pelinggih tuh. Tapi Betara misi koné. Ini kapal sing pelinggih tuh. Apa? Kapal tuh désa dah tuh. Désa Kapal, selamat datang Désa Kapal. Sing désa pelinggih. Hah? Ci bajang motor. Engké lah, nah, dok, dok, jangan sampai mayadnya tuh raga mamiagan, keras-keras. Lan dasar yadnya tuh tulus, yén suba raga tulus mayadnya, berarti iraga mayadnya. Eh? Jadi dia. Oh, tang tuh iban ci didian ini. Kang Lindu sing. Ngerti sih maksudnya tuh. Syaratnya raga sing perlu. Ya. Mana ci ajak dua kan ngurusan di Kang Lindu. Yén sing jak cang telu, ngurusan ci, ya ngurus cang. Itu maksudnya. Boren ling ibi, boren sesuut ajak lemo kéné. Dong ling-ling. Do ajak né bin ya, yén sing ajak nak di Badung ya. Macam-macam. Turun royal ini ya. Apa? Daerah teritorial. Apa dong? Lingkung teritorial. Pero teritorial. Wong dungsut bukan ci masih. Macam-macam. Sok oren ci masih. Aja nih. Dia tuan banci igal banci. Nah, nah, subo. Eh, alin-alin begane nang né masih ngambel gacor narang. Saja. Jadi né masih semangat. Di Badung nak mulu, di Badung nak mulu kita pura désa cang Pak Giri masih mantu, pura pusat cang nyo masih mantu. Ibi di Gerano. Né Putu Dendi ngaturang jadi dini né kayakné tanggal 19 in ngigel jumahné. Oh, dia. Oh, dia. Kucitné kepus pungset. Uling cenik cang belajar seni, orang cing ngigel kucit kepus pungset. Pungset. Eh, ingat dah kau lah. Ketek besar. Sing jelas setelah tanggal 14 itu kan tanggal 15. Tanggal 15, 16, 17, 18, 19. Begitu? Itu bukan tuh setelah tanggal 14 itu apa? Oh, masalahnya? Pasti cik, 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 gitu. Ujang. Iya. Jalan biasa. Bener ya? Kan 14. 14 Februari itu hari apa? Valentine, Rabu. Hari Rabu. Hari apa? Hari Valentine. Hari Valentine. Valentine itu hari apa dong? Hari kasih sayang. Biasanya orang untuk menyatakan kasih sayang ada caranya. Mungkin caranya. Menurut cie? Ya dadong cang kasih sayang tuh bungut kecung. Ayo, cang sesat kan bungut dadong cie. Yén cang menunjukkan kasih sayang tuh celak cang. Celak berarti kan harus mencoblos. Tanggal 14 itu adalah pencoblosan. Nyén coblos. Semangné nyoblos, petangné nyoblos. Oh, semengan nyoblos, petangné nyoblos. Ah, berarti sudah. Di. Oh, aman. Gianyar mara aman. Aja. Badung hebat. Oh, hebat. Ih. Aja. Yo, nyang dawa Gianyar dawa Badung ci Tabanan. Tabanan apa? Tabanan aum. Hei, kalau Badung hebat, Tabanan aum, Gianyar aman. Aman, benar. Hei, ngigel. Mudah-mudahan aman. Sing, semua akan berjalan apa adanya karena kenapa apa adanya? Karena semua itu karena ada, tidak apa-apa. Dia ngorco, dia ngorco. Agat di apa sih satu? Lekat sih agat di Badung kalau sudah di apa? Weh, apa sih biasa kenapa napa? Tapi kan ngidang mayadnya itu penting. Jadi ini ada sing apa? Tetapi ngidang mayadnya. Kenapa? Ini apa ada? Apa ada? Panah bojog. Oh. Panah bojog madan? Apa? Tuh, cang matakon panah bojog madan. Apa? Ih, cang matakon. Ngerti sih aja, cang. Tomé aja nepuk kucit mau munyi bojog. Masih ngerti ya, tuh. Yang panah ini jenik munyi. Ah, kalau orin dadong ci kecil bungut dia. Adi, ci. Aing cang sing milu, ci gitu. Nggak sih. Tiga lo, boy. Nah, banyak ci ngotot dengan lah, Ibu. Sing ngerti, Ibu, malam ini adalah hari, 3 hari odalan di Betara dini, di Pura Taman Sari, pada Wangci. Kan 3 hari odalan ini. Kita dia dengar. Hari ini ada 3 hari odalan. Masih nap. Tidak. Hari ini adalah hari 3 hari. Ketelun. Oh, ketelun odalan di Betara. Dini. Pada Wangci tuh. Di Pura Taman Sari. Saya ngerti. Ini ada Pura Taman Sari. Kenapa disebut Pura Taman Sari? Karena sudah diwarisi dari zaman dahulu. Sing cepet. Saya, nah, ci udah cang nasi cang, mau sakit je nasi cang nemang ci. Mana nasi cang? Tadi bisa terima ci di Badung. Bukan masalah terima, itu begitulah kebersamaan dan sinergitas iraga jak makejang. Nawang sinergitas. Nawang si sinergitas. Apa? Sing menawang. Benar apa? Tuh, bo, anu tuh, apa, Aquarius, Pisces tuh ban sinergitas bisa. Sing menawang ki. Ngaji ku menawang. Nah, sing kengken. Mau tuh. Ci payu igal sing. Iya, payu, payu. Igal lah boleh. Nah, iya. Iya, nah, nah, igal. Igal. Bo. Siapa? Bo. Nah, terima kasih. Ini igal, eh. Nah, Pel. Terus si igal, eh. Si igal. Kan bo orang aja bo. Nah. Ngigal, eh. Nah, sengap. Bo. Nah, nah. Ngigal. Nah, betul cerewet saja, si dia. Cerewet, si orang ngigal, eh. Ngigal. Bo. Nah, nah, nah. Ngigal, eh. Nah. Ngigal, nah. Jadi, si igal, bo. Bos malu. Nah, nah, nah. Ci ngigal. Nah. Si bo. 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 Nah. Pesan. Weh, emosi nih, benci. Emosi, Bung. Nah, kalau ngigal segini, kapak jet, jet, jet. Nengken gambar enak. Nah, gambar lagi yang dulu, yang kalau gambar. Cecerang, nyir, nyur, nyur, nyir, nyur, nyar, nyur, nyar. Nyir, nyur, nyar, nyur, nyir, nyir, nyir. Nyir, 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 nyir. Apa nih, Cem, lu? Nyir, nyur, nyir, nyur, nyir. Udah macam-macam gitu. Oke. Bungut di sekitar kamar. Ye, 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 ye. Ayo, Bu. Ye, ayo, Bu. Ye, ya, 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 ye. Ya. Leper, leper, leper. Beninga, Ci, pasal bojog, demen, Bu. Nih. Ngomong, Min, Pok, coba. Saya ngomong, Min, Pok. Sing nawang mangku, nih. Saya ngomong, Min, Pok. Ngomong, Pak. Iya, bojog. Jangan ini. Hah? Hei! Ini aja dia sih. Dah, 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 dah. Nah, ini ngidang ya dua bocah sih. Nah, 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 malu. Nah, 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 pang anu. Kenapa nganu apa? Pang, pang, man, pang batuk aja. Si coba kedua daya sekali ada. Ini godo apa karet? Toleng dong, toleng. Asawan. Padahal udah Langah ngedék itu. Bengkok korin. Terus di dia. Sesemangat ya. Hei! Badab Bang Sukir. Ngecien doyong ngebok. What? Ada bang, bang, kodong kan jejeran. Gapul. Pak, kalau ngusut gitu, dadi dagang balsam. Maksudnya? Usah ada oles. Oh, bolak balik mundur kena kenyal masih canggih. Kenyal. Oh, nah, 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 sing kan. Nah, boleh kodong. Mari. Udah, nah, udah kodong. Cang gedeg. Coba, coba. Cang bagian kéné itu cang gedeg. Nih. Mana apa? Zaman kodok. Kodok, kodok biu produk mé koplek. Eh, para sadar cing. Sing ngidang. Boleh tuni, buat tuni, cang ngidang, tuni mamah. Wén, cing udah apa, Man? Cing udah apa, Man? Oh, iya. Masa? Apa lu? Iya. Eh, bungkus dua. Ada jangan gini, oh. Ah, paman. Mé koplek lah nih. Eh, dia ngamah ya? Udah lah, udah lah. Kangen. Ah, mah. Mama, mama, ini, mama. Embeh ci musik sedih pesuai ci, Win. Eh, oyong malu kanggo inggih dah. Kados menik-menik wajah. Kanggo orang lok dadong ci melih. Udah aja dadong ke sesap aja. Ungu ci. Jek awang. Dia dadong ke sesap. Eh. Sing gitu, sing masalahnya. Lu ngomong gitu bedanya lagu cenik-cenik kan, Ding. Kadang bapak nu nasi aja. Kenapa ci bapak nasi? Man. Banyak boh. Boh yang maksudnya? Kalau zaman bidan ini, dia apa ngono ngeboh nak puas. Oh. Iya. Makanya puas benar cing lah kuran ya nyenye, kuran cing pas pulas kan ngerok ngang ngono. Tuh, udah ngono. Mandi semua ngene, "Papa." Apa taen cang gitu? Apa motor gitu kan seret kolongan kecoh cang. Hah? Apa motor di belakang nu gini. Nyen ngelah busan sisa. Ubar cang boh orang cing. Tapi kan nak gitu aku ngelah ada badan budaya-budaya cara orang. Budaya-budaya pidan gitu. Betul, cara nak sekarang ini nyayang anak muluk gitu. Inggih. Tuh, buat cara ngajang. Kenapa bapaknya sih pidan sing ada pengejusan? Atau kenapa sing ada jus? Karena mulai. Apa hubungnya jak pengejusan? Jusan ada? Sing ada freezer zaman pidan, sing ada mawetan, ya ini kan cepok ya ngae jang di freezer. Kalau pidan nar, yeh, angkal orang anget-anget kuku tuh, yeh, carik, betul. Oh. Anget-anget kuku, wow, anget kuku jam 11. Kalau yeh carik, jadi inggih kalau yeh carik, onyang bomsi, kene. Oh, apa obat? Pestisida. Pestisida misi sepin. Sepin ada anak gitu. Dan daki limo mati siapa mau gubuk ini mau belum jenang nih. Ah. Cuma masih apa tambah, tambah, tambah. Dadi tambah. Dadi tambah. Oh, jadi mau belum jenang siapanya ada mati tambah. Manis, ya. Celian bidan mau mati kepuan. Wah. Uling tuni bu waham-waham menang dia. Kengken sebenarnya kayun bu. Ya bu, bu kayun budal, budal lah kau mau. Dia opak ji bu. Mana dulu. Nang teka apa bedik? Kenapa ragana mau waham? Karena akan menghirup oksigen. Setelah oksigen itu tidak banyak dalam tubuh, kan ada oksigen dan karbon dioksida. Malam itu pohon itu mengeluarkan oksigen, makanya kita ngantuk, makanya perlu menguat. Ya. Adi karbon mengeluarkan, pohon mengeluarkan karbon dioksida. Ya. Malam manusia itu menghirup oksigen. Oksigen. Ada apa dan pohon menghirup oksigen dari manusia, maka dilarang diam di bawah pohon. Pohon pada malam hari. Oh. Aduh, gua nenek jumah jangan lemah beten kayu, mati ci. Terus ada ulian oksigen? Saya tetap kayu beten kayu. Maksudnya tuh boran, cang. Tuh beten kayu jumah cang nak nari bisa mati. Bisa gitu? Oh ya, kia mana tuh? Bisa ngomong gitu. Jumah cang gua nih teteh nyuh aijeng hidup ci. Weh, boleh hebat. Sing hebat nyuh mekikih. Oh. Jumah cang ada apa? Sing, bang, tuh hilang ya. Dadong aja kan, nunggu sesep sih bungut dong. Jadi gini caranya. Jadi ajak tiba-tiba alih. Oh. Mikir pemilu kayak ini tanggal 14, pangan masa biasa biasa. Sopiah. Yuk, yuk, yuk. Lah, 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 lah. Saat, saat. Gue saji yang punya aku doang lu. Apa ya? Ada lu nang lo. Mat jeng ada. Saat, saat jadi oh belas. Ada latihan. Guyu aja semua. Dada bang jani, dada bang. Halus ada bungut mah gending. Dada bang, halus bungut deh, gede. Ah. Dong Dewa Ratu Jeng ora mati agama le. Ku sing idom gamel mulih lagi. Tunden jam berangkat ngigel. Dijo aja kena nenyu. Malah paling jenik aban-aban. Eh, wow, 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 dah, mau beda, mau beda, ngamul, jang. Eh, kapar tuh apa godo tuh? Kapar apa godo, regino besik sing mandi. Tuh, gen ketarang, seduk gen basah. Ngap. Nyangkel, apa nyangkelak? Nyangkelak, nyangkel. Ngamah sing bisa. Eh, nyangkelak kan malu godo. Oh, bungut ya tengo nyeket godo. Ngap. Jumang iya nah. Ah, ngap, ngap. Jumang iya. Eh, sing, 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 sing. Eh, jus ada. Ah, sing, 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 sing. Kenapa ya? Ada darah gratis sih, Pak, nah. Engke sih, Pak. Dong Dewa Ratu. Tumben titiang nepukin anak jegeg. Aduh. Dong Dewa. Engken. Tumben tiang nepukin anak. Engken. Gigine rela. Yang gigin jane mangikih jitnyi benyah jitnyi. Bi Ratu. Eh, beli, beli. Apa? Jet anak kikih. Iya, apa ya, 12 pel. Do kikih, do ikih. Apa ikih? Do ikih, do ikih nih. Makudian. Ancu biasa kan. Do ancu. Makudian. Jelek. Apa? Jelek bos. Ini ada anak jegeg. Dijo ada anak jegeg. Tegalan. Iya. Ah. Ah, nawang, nawang. Apa? Aduh, beli. Ah, sira niki nanem. Aduh. Buah manas. Sing manas nih. Apa deh? Nih inan bojog ini. Mah. Duh, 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 duh. Ayo. Ah. Udah jajung. Sing jajung nih. Iya. Iya. Ulang. Iya, iya. Iya, cara video tuh misi bagian ada. Sing padahal bojog seret. Eh, mari yang mencebur, seluat, seluat, kelem batis lebih tegau. Ah, sing kelem nak mula monto tegahnya. Kelem ingkian. Sing kelem batis, baru nyi kan tegah, baru nyi mencebur kedua. Pluak, mencelep batis nyi. Sing, sing, mencelep, sing. Engken. Kejet ni lagu, ci, main lagu. Coba na, wah, na, wah, na, batis, wah, na. Kena, kena. Batis mencelep kejet. Eh. Piratu. Kayaknya ada. Ngoyong lo. Hidrolik ci idup. Ah, sing hidrolik dah. Apa? Sing bisa memunyi. Apa? Alah, alah, alah. Mau brengsek. Mana sih kalian kesempatan? Eh, orang aja nying wani ilmu ajum. Ajum kéngkén, ajum kéngkén. Ngudiang ngigel mai misi metimpuh. Mejujuk, mejujuk. Biasa, biasa. Eh. Waduh, waduh. Sing. Dek kéné. Kéné. Waduh, dek kéné. Apa? Wéh. Nggén. Yén ci ngoda jajang biasa kedateng badoné nah. Ini aduh, jeneng. Boleh jani timpalé don sing tepuk wong jujuk, bro. Toleh nah, toleh. Ah, Usi Suryo makasami, cingak jebos nih, sareng nih, saksiang nih. Iki seken mejujuk nepitan. Adi kemo. Yén ditu sing mejujuk. Apa? Nyemumut. Menyunyuk. Tuh madan menyunyuk. Apa kalian itu apa? Semenjak ci dadi mangku nyangetang buang ci. Ci dadi mangku. Adi ci mangku ci. Sorry, Cang, sorry, Cang. Ci bau dah. Beci. Amburonya ya. Tiang nak inget jak dadong dia jumah. Oh, kéngkén. Dadong tiang kan biasa ngecung-ngecung bungut. Kak, begitu? Kak, cana bo mati tu. Begitu? Bukan ni, bukan sing ada ajak pules, kuluk bo ajak pules. Bo ajak pules kuluk, jeng ipi yo. Oh. Ipi alih ke kak. Oh. Ben ajak berhubungan. Begitu? Oh, kena oh, mara bangun ternyata kuluk dini pules. Silap-silap. Jadi teko lagi sih. Dini. Dia misi tekul. Nengok ke tekul. Yén iya sing ketekul nih sih. Apa? Temuyuk nih sih. Mai boy jangan cek. Cingak nggih, sareng sami nggih. Lah ijo. Yo. Yo. Aduh, waduh, ayo. Kéngkén. Kéngkén nih. Adi tumben cang nepuk nih. Nepuk apa? Tumben cang nepuk entut misi jeriji. Berarti kéné aja. Pas kan? Ding, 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 ding. Eh, eh. Isi ketekul. Ci bang wada bin ketekulang bin. Entut magergaji apa? Iya, adi magergaji orang. Eh, entut majerijai. Kan segera jero gedé. Hah? Mangku nih, Kang. Eh, jumah cang ada kéné jelék misi tekul jero gedé ada. Adi jero gedé? Jelema romon gedé désa. Sombong. Apa ya kantin timpal itu. Jejang di ajeng pura Cera Bagya Pula Kerti gitu. Eh, oyong malu nang kesemeng kalau kéné kan. Sakit bawa jalan si ban godoh. Terus gini. Apa kalian? Jangan le munyin katai dia tok, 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 tok. Pasti katai nyesep ketekolong. Di zaman batis modifikasi kéné. Maksudnya modifikasi ya, terus sok beker Yamaha apa dana Jupiter MX cang melas kéné. Cok, bro, wadah. Wih, Tanjung ini batis. Ini lima. Kenapa, sayang? Nih, mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Bedingah. Apa, apa, apa? Nih, mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit, Beli? Karena aku adalah anak bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena kucit dari lahirmu bangkung. Kenapa ada kucit dan bangkung, Beli? Karena ada kaum berdua ini. Ah, ini orang cocok. Cik, ya, dua. Oh, cang kaum. Ah, ah. Kemudian nih. Ini jelema lengeh ini. Jangan. Betawang kaung teka tungging lah jadi naik. Coba. Duh, nungging gitu. Agak romantis mendesak deh. Mau brengsek ini. Engkén. Sing demen jangan jadi timpal beliné dong. Engkén. Ini bungut ini rengah nih. Apa rengah? Mara nengok orang, oh, entah misi driji. Entah misi driji. Oh, entah main besik nasi kat kloset. Apa rengah? Orang batis modifikasi. Apa? Batis modifikasi. Batis itu langsung sukasi. Apa di ngah nih? Modifikasi. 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 Bisa sing orang modifikasi. Oh, bungut. Né wé, iki sing tadi gitu. Nu kan selesai. Pang kuda ngajak ngatur ayah. Tulih naik. Ibu-ibu PKK, PKK. Niang-niang, ni, ni, makejang tuh. Nak makejang, nak luh tuh pada wangki. Oh, masalahnya. Masing, makanya nak luh tuh harus disayangi dan dicintai. Iya. Gitu, nak. Cici orang gitu, rayu, gendengan, gendengan. Bedingah. Panggil contoh beli. Gendeng apa katanya? Biasa gendeng zaman dulu. Nek mengingatkan. Heeh. Dadong tompel sesep kucing dah. Nah, nah, nah. Nah, aduh, aduh, aduh. Raga lempung magularang. Alas medon intaran. Kanyo manis kamu madau. Badannyane kadi badan celeng. Eh, tengilang ibu yang bahasa bisa. Jani kingking cang, ngendeng cang jani nih. Rambut gerungsiang. Koli salon. Susu nyangge. Luir nyugadenge kembang. Ini marah ya? Ya. Ada, ada, ada. Loh, ada, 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 ada. Ada cara guli, cara dia dua. Jadi dini ngejang pao. Eh, bungut cupet. Mara pebedek kan ngajong di bala nah. Dia orang haji pao. Oh. Rajin betrianggo nah. Cen sirah, cen awak, cen batis. Maksud cingkang? Jan. Nah, pao nih sirah. Yen bos nih sirah. Nih orang haji pao. Sing dini. Tekul aja. Sing tekul. Yen dini sirah, nih pao. Sing dini munyin kambing itu. Nih adane lengenan. Lengan. Lengan. Lengenan pistol meliling kenebal kita cita sih. Lengan. Nih adane pakaian liku tapi bermodifikasi. Nah, dia baru dua. Karena iya sifatnya adalah bebonres. Saja. Saja. Boleh nganggo kene. Betul. Kalau nih adane wig. Ah. Iya, nih adane badong. Betul. Nih kebaya. Paling mahal kebaya nih ji 30.000. Wah, ini melecehkan. Tim ini melecehkan. Ini liku celekontong mas. Jek sing taen ya meli kebaya ji 30.000. Bedingah, bedingah. Sponsornya tawang. Apa? Toko Nyoman. Toko Nyoman, Jalan Muhammad Tamrin, Kediri, Tabanan. Melayani segala jenis pakaian adat Bali, pakaian upacara, sehingga seragam sekantor. Hubungi Jalan Muhammad Tamrin 081246999085. Cang lah nomor. Sing nomor. Toko Nyoman Tompel. Eh, oren kadang ipi aja cang ke toko, meli Pak Dendi mang seragam. Mari bi Bang Pis meli. Oh, bener barak warnanya. Iya, barak. Nomor 9 dari PDI Perjuangan. Nyén ya kadén nih. Yuk, kadén, Ci. Ibi. Calon sekprin. Eh, oh, ini apa keproyek mau ngadu kaluluk? Kadén Ci molen. Ada molen baru. Nih meli kebaya 1.800.000. Bedingan 1.800.000 yang beli di bi. Jek kadén nuk timbal 1.800.000. Eh, Pel. Pel. Bengong mau balik. Sakit irung cek tuh. Ini langsung. Tak ada pulas ta. Aja sing tawang apa, Mai? Artinya nih tawang di baju, apa? Nih adane kebaya, nih adane angkin. Bo. Betul. Angkin ini adane ampo-ampo. Rajin buru nak nyambung brayo, pangunyak mawang pakaian likunya nama udah tadi liku man itu ibu-ibu gede-gede itu. Ini embok-embok, Bu. Ini apa? Niki adané oncét. Betul. Yang niki uning, Bu. Hah? Lamak, oh, duang wikan-wikan ini. Niki wasané lamak nggih. Betul. Ida dané sareng sami niki wasané lamak. Yén jemak limané aba mai, mara lamak. Pira ngeres kan otakné nih. Apa adané? Lamak. Lamak. Oh. Oh, patuh, patuh saroné. Lamak masih? Mémén saya ngelah niki tapi bawak bringket. Sing maprada, sing misi moté sih. Kenapa sih? Misi bulu-bulu. Oh, apa adané? Lépék. Beli, beli, oré nyamuk. Dija né, dija né. Dia pahit sih. Aduh, di gumi seni sing nawang lamak. Aja, Nenek. Apa, apa? Di petén matahari ini. Ah, matahari. Ini, Nenek. Dija tongosné. Apa? Dija tongosné. Apa? Lépék. Mungkin begini. Lépék, cang dija. Oh, ini sing lépék nih. Apa? Kobokan. Nguda beli liu munyi. Bébék kuak kuak. Liu munyi ngobrol janji. Wah, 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 wé, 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 wé. Jungklang jungkling mencintai. Nguda beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Bales, Kir. Nguda nyai liu munyi. Cara mémén cangé jumah. Liu munyi pasti mati. Jungklang-jungkling matiktokan, panak nyeléng sing marungok. Aduh, adi ini. Nguda nyai liu munyi, cara céléng cangé jumah, liu munyi lebihan tai. Jumplang-jumpling mengoncengi, tunggang-tungging menyiram. Aduh, pengitain. Ada nyai liu munyi. Ciri-ciri jelema sing bisa magending. Iya, sing bisa magending. Masih bisa mendel, saya bau mama. Jak buli, ci cang ini. Ada di cang belog, cang, ianya liu ada rai peni tu konyang tu. Ianya ada, Raka Sidan. Iya. Raka Sidan. Raka Sidan uli di Sidan tu. Tu bagi anyang lah, coy. Buak magending sing cereci, sing kena ban ngorang apa, sing kena ban ngorang apa. Embeh riki kedék masih patuh masih. Gedé sing bisa magending cang lah. Saja bisa magending édéngan. Nah, jadi, ayo, dengan ini saya sami, dia akan menembangkan sebuah lagu, lagu terbaru niki saking semeton titiang niki, niki asliné uling Keramas nggih. Adané Rawit niki, Rawit adané nggih. Saking Keramas. Oh, udah tahu. Lagu terbarunya berjudul Susi Sawati. Mambo ya, mambo. Adi? Keramas tuh. Sing Keramas, uling Keramas. Oh. Gumi Keramas. Gianyar. Tapi lagu niki baru nggih, nunas ampunang nyén édar milah. Pasti luung. Tiang uyut nyén. Niki lagunya di YouTube ampun beredar nggih. Oh. Mbak Lih Rawit. Maksudnya Susi Sawati, Susi Sawati. Rawit gitu alih. Rawit dah wiwit alih, wiwit dah wawan alih. Rawit gitu. Kau udah di nguntul gitu aja ngenal lengar ciwit. Tahu, tahu, tahu ya. Susi Sawati. Tahu, tahu, tahu. Tahu ya. Tahu ya. Jelek aja bunyi ternyata aja. Tahu ya. Lo ngomong wae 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 mai lau gitu. Nah, di sange kira si lau siapa? Tahu ya. Bau. Oke, joh menjie. Oke, ini nanti saya sampai di dalam tembangan sebuah lagu terbaru saking tembang dia, Rawit dari Keramas dengan judul Susi Sawati. Tunas tepuk tangan. Nggih, tunas tepuk tangan. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Wati Susi Sa, Susi Sawati, Susi Sa. Orang je berawit main. Susisa wati, wati susisa. Uli di Sangeh nganti ke Blak Yut to gendingané. Cang idang gending awai ke belon idang gitu. Serem saja dua. I Putu Dendi, Dendi I Putu, I Putu Dendi, nyai abo ke proyek, to bena luar. Kalau ngadu dulu. Lagu né kéné, nah, lagu né kéné. Lagu né kéné. Apa ké? Né, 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 mara dua beli sopir. Ah. Baca dulu, baca dulu. Baru dah. Lempuyangan lo, beli sing idang nang ai lo. Aduh, apa? Lempuyangan lo, beli sing idang cegakan ilo. Aduh, nyén lah gending itu. Gending baru lempuyangan. Ampura ya, ini lempuyangan. Adi lempuyangan. Ampura ya. Adi lempuyangan. Adi jeg cang lempuyangan, astaga, ini luar biasa. Baru dah. Aduh. Ini bisa-bisa, nah. Wéh, wéh, wéh. Liu, kada sih, wéh. Loh, malam ini udah kayaknya di Pura Taman Sari itu sudah saya siapkan. Lagu-lagu DJ Maesa. DJ Maesa. Oh, aja lagu ini. Mana gini? Sekan bisa nih. Peteng-peteng umah sepi. Wah, kurang sing ada jumah. Aduh, jelék bayu nih, jani. Pintu masih makunci. Mau kita ke kamar mandi. Dapat jani, nyai duduk aja, nak muani. Ini ngapa? Ini masalah dong. Ada nama jejak nengil, ada nang jenengil, gelap ya. Peteng-peteng umah sepi. Kurang sing ada jumah. Aduh, aduh, gending-gending, Dék Uli nih duet nah. Dék Uli tuh, nih, tentang bulan tuh. Ah, nih, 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 nih. Ini apa? Tentang bulan, bulan. Ini tentang bulan. Ah. Ini tentang bulan. Ah, ini kayak gini. Ijo, bulan sing ngena uli ini. Ngajak ngelodo, joget. Rap nih kan, rap nih, rap. Curek-curek, sama dalayang lah. Boko-boko tiang maliboy. Kada uli sing dinakan. Kamu lo sing dinakan. Terus yang mengenai dari rumah kangen, no. Oh, kengken kan. Man kena apa? Ija bulané sing ngena uli ibi, kaja kangin kau, pejalané jogati. Nah, sing demen lagu tuh. Oh, menengken. Ané saya saup sangkol tuh, jangan. Ané, model saup sangkol. Ané, kengken. Ini kenapa? Beli kok cerik-cerik cerita dia. Lala. Adi makejang patuh lirik. Adi cek pusing. Adi nada bungut ci patuh nih. Kamu tahu itu kan sangkol, eh? Saup sangkol. Aja mulai. Adi saup sempol. Sangkol, ah, ah. Si rap mana? Nah. Susi Sawati. Cik, cik. Ben pesu kuluk itu. Bapak sana dika tolong jaga jebos jelema nang. Eh, kau betang cang jilane pas ngesu. Tutup, tutup, tutup. Jelema kau gok sadak kan dia lo tuh. Eh, budak, budak, mesinnya berdarah, budak. Ajan sekan, eh. Ben pesu Susi Sawati. Ben nengok kolone. Susi Sawati. Baca, baca. Beli ngedo anaknya lalai. Ini bungut jange ngene itu. Apa aku timpal ngajak jelema keto? Gara-gara nyesep bungut dadong ya sok. Milu cang kebetulan. Cacat pengaruh. Betul, betul, betul. Wati Susisa. Lah, cang ubin, cang beliau. Lo, mula jegég lo, ngaé beli, setata jatuh hati. Lo, mula manis lo, kenyem adi ngelangenin beli. Beli. Beli cara tabia. Oh, udah. Eh, ngoyong gendeng, gendeng. Beli, Susi Sawati, lagu duet. Oh, ada nang gitu. Nih, jelema bisa, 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 bisa. Beli tabia, beli tabia cara beli. Ada bubuk, bubuk, bubuk. Ci lagu ngerujak. Nah, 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 dua, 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 dua. Anak gua kesidang. Susi Sawati. Ini suba akete manumadi, dadi anak muani ngelah tunangan cara tau. Dugas nganggurin ipi, ilo mapakaian seksi percis cara celeng ma-MC. Dugas ento pas jak umahne sepi, misi lampune mati, iraga negak di sisi. Imai paken jani mumpung umah jani sepi, jalan jani saling gisi. Ketuk-ketuk bayun beline jani, nepukin li, li. Li, la, li, lu, li, la, li, ya. Apa orang ni? Oke. Odi gitu. Tengilem. Neng orin, neng orin. Neng orin. Ini anak-anak tuh, gitu. Li, la, li, lu, neng, neng orin. Oke. Rumah, saya cek apa ini balik. Cunguh ni besangkir. Nah, nah, nah. Aku dapat kali kenal anak. Ketuk-ketuk, bayun beline jani, nepukin li, li, li. Li, la, li, lu. Tengil, boy. Oke. Sing tau ning, ning. Konten pragat. Li, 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 mana di? Belus margi sing beli. Nang tali cuma jani tiang suka maki tegati. Maki majak lindung beli. Adi nginang bekekete sesapi, beli ngintip uling duri, jedadi ni misi tai. Eh, Susi Sawati. Resem. Eh, soroh gitu ketawa. Waduh, sing apa? Uri, uri, urik lagu tuh. Apa? Apa? Sing apa ada uri, urik lagu? Lirik. Apa uri, uri? Lirik. Uri, uri, uri. Lirik. Uri, uri. Sing uri, li. Uri, uri. Li malun, eh. Li apa malun, eh? Mendorin, eh. Jet ada, ada. Kan lagi tahu mara ya. Sing ngomong apa? Adi bepinang. Oh. Bepinang. Adi ngindang. Adi ngindang. Padahal awak gede. Adi ngindang. Tapi padahal takut. Yang kene. Adi ngindang. Adi ngindang. Ama, ama, ama. Gending. Gending, gending. Adi ngindang. Gending kan gitu, nah, eh? Oh, gendingan. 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 Sawati gitu, benjil. Bener, ya senyum, Kakak. Adi ngindang, buka kedai sesapi, beli ngintip uli du, jet adine kemumai. Rasane kadi wangi pilaksanane ngajak beli, du pasti bisa lenggisi. Adi seduk basangnya, adi seduk basangnya. Amah, amah. Adi seduk basang. Iya, lamis kene bungut ini. Jerana istri sira jerane. Yang gua sing bisa mending siap bungut sih. Bener nak kene nak inan-inan harjo di. Ya ratu nak suba tawang cang uling Tabanan nak mula sing bisa men beli uling Gianyar kengken. Bisa. Pasti dua. Jero istri titiang dawega. Ayo Mas sholat Jumat dulu ya. Eh, Cina mengening. Jero istri sareng kalih. Aja. Misi sing gedé. Dija dan jero iki. Baru sing gedé. Sapa sira jerone ayu dene. Jero sareng kalih dados kini tiang mataken, sapa sira kesujatian jero niki wénten ing Titiang wantah ngaturang ayah. Iya, jero pengayah, meniki sira niki. Iya, Ratu, titiang wantah Widyadari. Aduh. Niki. Yan nyingaku Widyadari cangkling malu mulih. Mirip punya suara. Kene Widyadari ne potongane. Jero, yén jero dadi Widyadari ngetang program diet berkala. Oh. Menapi nika yan dados titiang ini? Ané belek-belek ajeng. Nah. Modelné. Mucuk kain cici, kain belek. Bang sekan ya kenah jerone kal ngorain ukuran. Ané paling aluh. Apa? Bedik kang raga ngajeng lebih meju. To salah tampi sang jege. Dene dewa salah tampi nak ada petakon. Ada petakon orene mana? Yén moko-moko kene wis siap menggoreng sing dadi dah. Ih, iya, dadi. Walu bedik. Rolas. Ya, Jan, dah. Wis siap menggoreng. Dadi bedik. Lolor bungut lolor. Emoan madu malah. Jadi kene, tiang nak wénten yadnya ring Taman Sari, nah. Jadi lakar ngirih, ngak, ngak. Ora, ane madan utamane sampun seliputan kuwi. Ngrereh sane muasta daging ulam yadnya, anggen titiang penyenuk. Ngrereh saha daging sane muasta pala bungkah, pala gantung, pala sari kelawan pala ramat, gumanti sida puput yadnyan titiang. Yen ing asapunika mangda tumus pangubaktin titiang. Tapi titiang polih nomor telepon saking Pak Putu Dendi, nikaina ngalih lo kembung. Kalangen ke proyek ngadukang lulus. Yen titiang maretan nikentan niken ken Pak Putu Dedi. Yeni. Yeni. Sorry, Bos. Pak Putu Deni, yen tiang ben manisaken nyidang. Saja. Saja nyidang negak di kursi panas itu, mok lo kembung sudah di pragina, mok lo kembung kalangon tiang sepri. Gitu, coba orang, orang butuh dong orang. Yen ragan bener orang sekpri. Sek bebas. Dah dari sek. Sek. Sing masalah. Yen suba sae Pak Putu Deni. Kaljang di ruangan khusus. Oh, sedang lu. Ngelah kontraktor, ngelah perusahaan kontraktor, ilok kaljang di ruang kontraktor, kaget bedak tinggal buka kan seret, jero kulkas. Seken-seken beli. Nah, yang nak barang-barang dari pengayah ini di Pura Taman Sari. Iya, iya, mbok gitu lah, dadah apa jadi ya, apa jadi boleh pengindap ini? Malah dadah bang bareng-bareng, yadnya suba pragat, kecuali yang sing lengkap, yadnya ini kengken. Iraga ngelah cara calon DPR uling di sangin, lan tohin angon, mangda nyangkepin yadnya iraga sareng sami. Ayo nggih, kadulane para semeton titiang sareng sami kangkat rauh niki dumun titiang nyarengin parikrama puniki. Menawi wenten tuna langkung atur paribasa titiang, dahar titiang atur anggae titiang lungsur geng pangampura. Titiang saking Kontong Mas titiang Sengap. Titiang Tompel. Titiang Soker. Titiang Lo Kembung, titiang Lo Cablak. Sarengin antuk Putu Dendi Astrawijaya, Taler Wiwit, Taler Segegong, nglungsur geng pangampura. Apa? Segegong Susi Sawati, nglungsur pamit baraban antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Alon-alon, sami.